Tata Sumo gari pen keklo ajok inut abangpi apran kedam. Nijang Karbi Anglong Kapar Dolakha Sirkep Amreng constituency arlo Langsumepi arong asor inut abangpi Kadom Durongpi arta 37 amethang agari pen todap adap porphai 5 apor ahut Kheroni an kevangbom ahut gari arlo pen klopik. Kalitang Kadom Durongpi ahem asor Simeon Engleng pen kapachinidun alanglitum Kheroni ahithi along heng han do kachojordunji aphansi amethang agari Tata Sumo pen vangbom ahutsi tovar ebeng gari arlo pen klopiklo lapen keso ahir kangtang-o ajok tongsekot pen alang ahem asor kalitang Kadom Durongpi aphan Jirikindeng Hospital along an cheponlo bonsita se kachelang ason kave dawai daru kave ajok Kheroni Model Hospital along an chevanlo bonta keso ahir ingtang-o ajok alangli bangso apirthe pen che-otanglo pusi birta ripdunlong. Baji orang beng malom apor nelitum ta pini ladak Kheroni abujar along lo kachoyo, lo han kachojorji aphansi nelitum chethiklo. Lapen labangso apor ahut sitame nelitum kedam banghini si nelitum damlo. Lapen puthot abangke dambom dambom ahut neli methang ta chichininedetlo, alangli ke akhei si dokok, lasi amat menmen si inghap chingpak amatsi alangli abangke gari along pen klopiklo. Kosonlo, gari aphi si aset kachethap ma? Oh, alangli abangke angbong asi kadin si kachethap. Oh, kopi agari lo? Tata Sumo. Oh, amen kopilo? AC Plus. Kali hala na, kachevoi abangphu. Kachevoi abangphu. Kadom Durongpi. Arta ko-an bak dolo? 27 years. 27 years ne. Arong ke? Arong ke? Langsumepi. Oh. Langsumepi Jirikindeng. Jirikindeng. De nangli komatlo? Neli men Simeon Engleng. Simeon Engleng. Achor. Achor lo. Nangli hem asor lo ke di? Neli hem asor. Amen koson pa? Kadom Durongpi. Kadom Durongpi. Ante non nanglitum dak Kheroni Hospital along si nangkethi ma, hem si kethi ta kevanlo? Dak pen kevang ahut abangke lang ma ladak hospital nangkele pen mas arong chevoi ke. Mane osopi arong chevoi abang dak Kheroni Hospital along? Oh. Langchithing Sub Medical Center aron ateng pen sai cheklemkle. Nijang Karbi Anglong Kapar Dolakha 7 Kopili constituency arlo Langchithing along Sub Medical Center aron ateng pen sai klemponpepin pen achiklo abainong cho-enponbom. Labangso Sub Medical Center ke ron arong atum aphan joike pen keso kachelang longji aphan isi varsai kepipon Govt atum pen sitame aron ateng pen rong arat atum keso chelang kelongji kalisi Medical Sub Center along amat si dawai anta longponpe. Keso kachelang longji ke aphi alam lo, dawai amu kangthum damji longle athema a Sub Medical Center si chiklo ejon pen arnisi hini lo henlo kangpuji lapen ke kanghap si arni ke-ong. Doctor nurse atum achiklo ejon pen arnisi hini si kevang chot titi pusi ningjepon. Lasi labangso aphuthak prapjin pen KAAC Medical EM Surjya Rongphar pen kopi asai lo klemponji. Nelitum ladak Langchithing a polling center along la nurse pi atum kevang ahut abangke chetong unjir ahut abangke nelitum long unpo, chetong unde ahut abangke long unde atum si ke-ong lapen ke ladak laso ahem along ta kelang ka-ura atum abang ta lapu-an lasting ta dana masi kangram chai kangram ai lapuson dokok, lasi labangso ke klar thuji aphansi nanglitum aphan kachiningri pon thulo. Chiklo ejon pen phong ko-an lo? Chiklo ejon pen abangke phong thom ahut ta do, phong ni ahut ta do jo lapuson sir. Oh. Sitame laso sub center kaita bon lo bo? Mane ke bon si ke theklong si ke-ong-i bon. Oh. Lasi la pu nelitum a center pen ta lapen pu amlet pen alom alam te hedi chetong unji ahut long unpo, chetong unde ahut abangke long undedetpo jo lapuson, lasi la chiklo ejon angbong ke pu thekthe batai thom vang ahut ta do, batai hini vang ahut ta do. Lapen ke nanglitum ta labangso ahem along ke kosonsi keklar chen ma, mate keklar kle ma, kosonsi kapangthai ma, kapangthaithe ma ke nanglitum ta thek tekang longlo. Jo lasi labangso keklar thu chenji aphansi, keme thuji aphansi ako chiningri dun thu le thotlo. Nangtum ladak sub center dokok aphi sitame nangtum keso ke-un-e ke konat ansi kepon nang? Nelitum ke Kheroni si chepon nangkoklo. Ladak sub center do sita do pakejoilo? Oh, do pakejoilo. Dak pen ko-an bak hailo la? Ladak pen ke Langthat pen abang ke 10 kilometer si endet, nang ke Langthat pen ladak Langchithing an pulote ladak ke penang a kilometer si damthu juipo sir. Kilometer 15, 16. Oh, la-an si dam juipo. Athe nelitum ta jokjedetlo ke. Lang adak Kheroni hospital along damdet ta jokjedetlo ke. Jo lapuson. Komat nurse aphan chini ma, ma? Neli ke nangdunde nangdunde pin nangpo nurse pi atum aphan ke la-an chinine sir. Chinine di. Mane nangtum nurse atum vangve ajoine si chinidetlo he na? Oi, lapulo. Oh. Lapu lapu kok ta henonelo. Athe vangver puson ta nelitum ta chinidunji apot. Vangvedet ma chinidetlo. Oh, vangvedet ma si chinidetlo. Komatne nurse, komatne laba chinidetlo. Kalalo chinidetlo. Na sorkar aphan kopilo puji nang? Sorkar atum aphan ke neli ta puthedetlo sir ho, mane sorkar atum aphan kachini. Kerap kopilo nang ke? Akerap abang ke labangso ahem kemesenji aphan lapen ke nelitum la tebok tebe sita hedi, heloving heloving a doctor kachelang sita lapu-an chepon jokphlot, chelang jokphlot, dam jokphlot, dak tebok het asonte pu ajalo jo nelitum kachiningri dunji abang ke. Kaiketa Oi, doctor oi, kaiketa nurse pi atum vangver asonte pu ajalo. Non barikha apor ahut ke keso ke-un-e ta batchet. Batchetlo, batchetlo lapen ke nurse pi atum ta thekthu longledetlo ke jo. Bat sita bat pa. Oh, bat sita pat pakejoilo. Oh. Keso pon te ha Kheroni. Oh, ha Kheroni lo. Ponpe pulo pon, tangka maha ave pulote hem. Oh, lake hem chebikok akamlo sir.